Раҫҫей Президенчӗн хушӑвӗпе килӗшӳллӗн ӗҫсӗр ҫынсене ӗҫе илекен предприятисене субсиди парса хавхалантараҫҫӗ. Ку пулӑшу кӑҫал пӗр пине яхӑн ҫынна ӗҫпе тивӗҫтерме май парӗ. Чӑн малтанах асӑннӑ программӑпа 50 ҫултан аслӑраххисене, пӗчӗк ачаллӑ хӗрарӑмсене, нумай ачаллисене, сусӑрсемпе нумаях пулмасть аслӑ пӗлӳ илнӗ ҫамрӑк специалистсене ӗҫе вырнаҫтарма палӑртнӑ. Кӑшӑллӑ вирус вӑхӑтӗнче ӗҫ ҫухатнисене хӑйсем патне вырнаҫтарас текен уйрӑм предпринимательсемпе юридици сӑпачӗсем шалӑвӑн чи пӗчӗк виҫи чухлӗ 3 хут субсиди илме пултараҫҫӗ. Анчах та вӗсен шалу тата налук тӳлес енӗпе парӑмсем пулмалла мар. Субсидие пайӑн-пайӑн парӗҫ. Предприятисем ҫын пӗр уйӑх ӗҫлесен 12 792 тенкӗ илӗҫ. Ҫавӑн чухлех 3 уйӑхран тата ҫур ҫултан илме май килӗ. Ӗҫпе тивӗҫтерекенсен программӑна хутшӑнма «Работа в России» порталта регистраци тухмалла. Унсӑр пуҫне ӗҫе илес текенсен квалификацине ӳстерме е вӗсене ҫӗнӗ профессие вӗрентме май пур. Ку та патшалӑх шучӗпе.